Bismilláhir Rohmánir Rohím. Duniya agagura asó de Rohingya bái boináin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yar mazé dekódde ekkán fotó. E manúiccúar nam óiye de Bulu. E manúiccúa Mongdur dhakor yián Feramfuru hoó. E Feramfurur ukkátha zibár nam Bulu. E manúiccúare hodún maincé 14 tarík Julai raitor korib thaimor mazé aiyóre híbare zane mari félaiyé. E manúiccúalla beggíne mogferotor dua goríyo. E manúiccúare hone maijjé boóut dhoilla social mediar mazé boóut báiyaindór WhatsAppor awaz ókkol fúna zar. E manúiccúare óde óde hákikot talac goríle maijjé de añárár Rohingya koumor bútottu e manúiccúare zane fúrai félaiyé. Hon maincé fúraiyé yían kiliyar dahá za de social mediar mazé, ki buli hoilé, e manúiccúaye hoggúa manúic loiyóre hodún Feramfurur mazé héndilla sáhara loiyé de maincóre thiañ foicá baçi dil. Hé vidiyo ganor mazé hodún maincé héndilla eskrinor mazé lekíyore dhoilla bodhoilla elzam ókkol e manúiccúare lagaiyóre e manúiccúare zane fúrai félaiyé de. Boóut maincé boóut dhoilla elzam ókkol e manúiccúarore lagaileyó decór bútore zedún híbar dháke farar manúic ókkol Feramfurur mazé sáhara loiyé, dec bidecót taalluk gorí, zeéngorí fare héngorí híbar farar mazé, eriyar mazé asé de manúic ókkolóre háibolla, loibolla, tákibolla héndilla cúzuk cúbida gorí diyé de, héndilla eggúa maincóre 14 tarík Julai raitor korib thaimor mazé duniyaittú cóhid gorí félaiyé de, ze Bormar zulumor mazé, Mogor zulumor mazé maincé góror mazé táki nofarér, gúm zai nofarér, hái nofarér, ek farattú ek farat zai nofarér, héndilla hálotor mazé ibár hañsé boóut manúic ókkol sáhara loil de, hé maincóre dec bidecót taalluk goríyore háibolla loibolla héndilla farar mazé áñçi áñçi decór maincóre, nizor koumoré cáaijjo modot goijjé de, héndilla vidiyo wagera social mediar mazé becá becí dahá giyé. Ze maincé bálai goré, hé maincóre kimot node. Ze maincóttu riyel hákikot ham dekíba, hé maincóre hámica hás manibolla kucíc goríba. Rohingya báiyain, e manúiccúare mariyóre becá becí maincór sáhara tuáñra hári loiyó de. Híbar riyel hákikot vidiyor mazé hondilla imandarir sáñte hodún híbar elakar mazé rifuzi óiye de maincóre sáhara diyé de, héndilla eggúa maincóre aijja zane fúrai félaiyó de. Ze maincé koumolla ham goríbou, hé manúicore honódin koumor bútore héndilla hodún maincé nosaá. Ze manúiccúare maincé dam de de, maincé izzot kodor goré de, yiánoré cómaze becá becí bordac gorí nofaré de hétolla buli e manúiccúare ducmoni hásel gorí hondilla gorí maijjé de, uggúa ducmonoré ducmone zodi maille hondilla gorí maribóu, yián ekkán tuáñra antas gorí soó. Mariyóre nizor hásoroti bodola uddáijje de, e vidiyogán zodi tuáñrattu saitó mone hoilé, ziyánor zoriya tuáñrare dahái nofaridde, YouTubeor kanunor hélaf de hétolla buliyóre, tuáñra saibólla buliyóre boóut teknik talac gorónor baade e ziníssán hás buijjí uggúa WhatsApp channel banaiyí, ibáttu zaiyóre tuáñra endilla siriyas vidiyo ókkol saibar kucíc gorí faribá buli